Na dotna om ci mai, na dotna dotsak dingte. Kua hi tam maw? Hia, ka khuavua pen Pasian thupha hi na. Nupi naupai pen 200 bang pha ka hi lo a, tu laitak, a pai laitak. Tu khit ciangin ah naupang kum 2 nuaisiah pen 300 phial bang om in ah. Tu pen kum sim in ah, kha sim in ah ci-in in huhna kingah. Tua kingah pen NLD pute in ah ko kong piak uh hi ci ngiat in ah, ka zite mah mun zong nau hong pai uh teh NLD kumpi hong kah tak ciangin ah, en naupai man khasum ngah, i tangekte man khasum ngah ci-in NLD bek mah pia nung ci mawk ve na. Tu pen koi pan i ngai nam? Tu pen NLD te hong piak takpi maw, Kawlgam bup ah a kingah maw cihte pawl ahi zongin ah, hih lai-ah mipi tungah nong lahtel dih uh, nong gen theihna om ci-in ah pute tung zahtakna lianpi tawh dong un. Bang hang hiam cih leh naupai 200 bang pha tu laitak. Tu hi tak ciang nauno pen kum 2 nuaisiah 300 val bang pha ka hih manun, tu nupi teng peuhmah in NLD hong pia mawk leh, NLD te hong piak takpi ahih nak leh ka pia dih uh ci mawk ahih manin ah, pute na hehpihna tawh hih thu pen Kawlgam bup ah kingah hiam, ei Zogam bek kingah hiam, koi pan hong luang hiam cih thu tel nuam ung. Tua ahih manin ah ka zite un hong piakpih kei mawk leh ko guak piang lo ding ka hih manun ah, hih thu tawh kisai koi bang hiam cih dotna hi leh zahtakna lianpi tawh dong hi ung ei. Lungdam ei, kei hong ding pah ning ei. Na, den, mun tampi ka gen zel a, hih MCCT, Mother and Child Cash Transfer kici in ah, leh naupang a suah zawh kum 2 dong huhna hi in ah, hih pen a tangpi in ah, a tangpi in ci leng, tua a pian theih nadingin ah 2017 June kha a kipia hi in ah, hih a kipiak laitakin ah NGO budget tawh kipia hi ci maw, NGO sum tawh kipia hi ci, tua masa in thei, LEAP Fund tawh kipia hi. In ah kumpi budget i cih pen a kumpi piak hi leh, kumpi sungah budget kisuai in ah Kawlgam bup kipia hi in ah, a hiang hih i piak laitakin ah, ken 2016 social plan a kici khat om in ah, tua tungtawnin leh i Kawl ei Chin pyine ah mi a tuntomna, stunting ci mah, ten stunting ci in ah, dintom, tuntom maw. Tua pen mi za ciang 50 val om in ah, tua ciangin ah matansuan i mi poi pen za ciangin ah 7.4 om ahih manin ah, hihte adingin ah, a cian, mi nana tawh tua ki-apply in ah, hih pen ei Kawlgam uh a Chin pyine bek ahih manin ah, a tuam vilvel kumpi budget hi lo, ci photphot ni maw. Bahu asoya i piak hi lo, tua pen i theih ding. Tua ahih manin ah hih NGO budget tawh kipia pen NGO, NLD hiam, party liante khat ko hi a cih pen a hi thei ngei ding lo maw. In ah ken ka cih mah banah hih pen tu laitakin ah, Lumuan Tha Nuan Cho nu bangin hong ci deuh, Chin pyine Lumuan Ci i hangin ah kingah hi a cih mah banah, hih social protection deih lua ka hih manin ah, a pian theih nading ci-in ah NGO te sulzui in ah a kihih manin ah, a kingah ahih manin ah, hih pen NGO budget hi, NLD te i sum cih bang hi lo hi ci. Tuate piak cih bang hi tuan lo hi ci-in ah hong gen nuam ing.